Aqim dɣa deg yidles d umeslay dɣa ɣef tgemmi tadelsant tamaziɣt, waqila deg useggas d wis 100 ɣef tlalit umyaru amusnaw Mulud Mɛemmri, imi aseggas-agi s lekmal ila d-ḥeggu dɣa le centenaire-agi, lqern i iɛeddan ɣef tlalit umyaru amusnaw Mulud Mɛemmri, i igan lsas i tutlayt tamaziɣt, netta i yellan wi bɣan ad yissin tamaziɣt, ad yissin tira-s, dɣa d aymi i ɣ-yewwin ad nemmeslay s wass-agi ɣef tira, anda tewweḍ dɣa tira s tutlayt n tmaziɣt, s anda i tetteddu. Wayagi ad t-id-nemmeslay akked sin inebgawen n lḥerma, si as-terḥba s lferḥ d ameqqran ɣef idis-iw ayeffus, as-terḥba s Mass Ḥelwan, netta d amyaru, u diɣen d aselmad di tesdawit, ad k-iniɣ azul u ansuf yes-k. Azul, mselxir u lɛafya, aselma-nwen, s lferḥ d ameqqran i d-nerza ass-agi. Ula nekkni s lferḥ d ameqqran i nesteṛḥeb yes-wen. Ɣef idis-iw azelmaḍ, sterḥbeɣ s Mass Ǧamal Laseb, netta diɣen iqdec yakan d aselmad aṭas iseggasen, sin akin yuɣal ɣer leqdic nniḍen. Mi ass-agi, imi t-id-neɛreḍ, netta s yisem-is yessuqel-d yiwen gar yidlisen, yiwen gar wungalen umusnaw amyaru Mulud Mɛemmri, wagi d Sommeil du juste. Azul, wansuf yes-k. Azul a Lmulud, tanemmirt-ik. U Mass, ad zwireɣ yes-k a Mass Ḥasan Ḥelwan. Nniɣ-d Dda Lmulud i d-yennan belli win yebɣan ad yissin tamaziɣt, win yebɣan tamaziɣt ad yissin tira-s. Ad yissin tira-s. Keččini d aselmad di tesdawit Mulud Mɛemmri Tizi Uzzu, tesselmadeḍ waqila deg ugezdu n tefransist. Wakken af ass-agi tusiḍ-aɣ-d s yiwen n wungal, Adrar ay uccen, d acu-t neɣ azal-agi i tefkiḍ dɣa i tira s tmaziɣt, tira i d-nniɣ belli ahat d lsas i wakken tutlayt n tmaziɣt ad ternu ad tidir. Acuɣer si tefransist ar teqbaylit? Axaṭer tafransist nekk ɣur-i d taɣrumit. Tekkes-aɣ aɣbel n weɣrum, ad as-ibarek Rebbi, yessin xeddem, yessin qeddec. Ma d acu, seg yidis nniḍen tella tmaziɣt, tamaziɣt d ul, d ayen yellan deg-neɣ. Nruḥ, nruḥ, ad nuɣal alma d axxam. Ma d tira s tmaziɣt, qqareɣ-as, min teḍra yid-neɣ, wigad yettarun s tutlayin nniḍen, aṭas, ad k-id-smektiɣ kan di tlaba-nni Susn Asi Jebbar, anga deg teqqar nelsa tutlayin n medden, armi temmečč teglimt-nneɣ nekni. Nekk qqareɣ-ak, mačči ur d-ttagmeɣ ara s ixxamen n medden, ɣas ma d lǧiran, ɣas ma ɛzizit, ad ǧǧeɣ at wexxam-iw ifat. Zwareɣ deg wexxam-iw, d imi uɣaleɣ-d ar tira s tmaziɣt. Akken teqqareḍ Dda Lmulud, kemmel awal-ik, semmeḥ-iyi. Win yebɣan uqam ad yezwar deg at wexxam. Win yebɣan uqam ad yezwar deg at wexxam. Dda Lmulud, mi teqqareḍ Dda Lmulud akked tira, Dda Lmulud yeldi aɣallen, yessefhem-aɣ belli tamaziɣt-agi-nneɣ ma nebɣa ad tt-nesnerni, ma tebɣa ad d-teqqim, ma nebɣa ad timɣur, ilaq ad tt-naru. Ilaq ad tt-naru, d imi i yessers ama d ilugan n tira, xaṭer ma nuɣal sin akin ta leqdic n Dda Lmulud, seg ilugan n tira ɣer tajerrumt n tmaziɣt, s isekkilen-nni n tlatinit i s-yettaru, s amawal, yuɣal sin akin s iḍrisen i d-ileqqeḍ, ama d tamedyazt taqbaylit taqburt, ama d iḍrisen i d-yewwi, ama d Ccix Muḥend Ulḥusin, ama d isefra n Si Muḥ Umḥend, ama d ahellil n Gurara. Ayen akk i d-yejmeɛ d iḍrisen i wakken s wacu ad qqimen, ad teqqim, i wakken ad qqimen, i wakken ad nesɛu tamaziɣt, tirkizin i fa tekki. Axaṭer seg ma d-nemmeslay ɣef tmeslayt i k-yehwan, ma nemmeslay ɣef tefransist, qqaren-ak tameslayt n Molière. Ad nemmeslay ɣef lalmanit, qqaren-ak tameslayt n Goethe. Ad nemmeslay ɣef teglizit, tameslayt n Shakespeare. I teqbaylit, wi tt-ilan? Ama d tameslayt n Ccix Muḥend Ulḥusin akked Si Muḥ Umḥend. Ilaq ad tesɛu tirkizin, wigad-nni iɣef tebded ass amezwaru, i s ad tt-nesbedd azekka, d imi kunwi d wid i d-itteddun diɣen, atan s tarwa-agi. Nekni ḥkan akkagi, nekni nessaram ugad ad d-ikkren arraw-nneɣ d warraw n warraw-nneɣ, nihni ad tt-seftin, nihni ad tt-smeɣren. Nekni imi d as-neḥḍer i wannect-agi, d igennu fell-aɣ. Wahat, Mass Ḥelwan, ay twefqeḍ belli diɣen ayen ay yernun ccan i tutlayt n tmaziɣt, am tutlayin nniḍen, ahat ula d tamsalt n tsuqilt, mačči kan d tayri, kečč turiḍ ungal Adrar ay uccen, sin akken ad nuɣal ad nemmeslay fell-as. Mass Ǧamal Laseb, netta iruḥ ar tsuqilt, la traduction, imi d ahat d yiwen n ttawil, aṭas n yimusnawen i d-yennan belli d yiwen n ttawil bac akken, pour enrichir ahat, akken tutlayt n tmaziɣt, aseqdec-ines ad yili, ad yuɣal ad iserreḥ, u ad d-tawiḍ aṭas n temsal. Aṭas i d-isuqlen i ungalen s tefransist neɣ s taɛrabt i yuran wiyaḍ nniḍen mačči d imaziɣen. Mass Ǧamal Laseb, keččini tessuqleḍ-d Mulud Mɛemmri, Le Sommeil du juste. Sommeil du juste, yuɣal taguni n wiɣzan, neɣ n win iɣzan. Ɣer teqbaylit, nniɣ-d ahat, ur ẓriɣ ara tikti, amek i k-d-tusa, neɣ i wacu truḥeḍ ɣer Mɛemmri, mačči ɣer wayen nniḍen, u dɣa tirmit di tsuqilt-agi, mi ahat tasuqilt-agi, am win ad yerren d argaz amkan-is, axaṭer Adlis yecban wagi, ungal yecban wagi, d ungal n teqbaylit, d ayen yeɛnan taqbaylit. Awalen kan isiggura yura s tefransist, wanag ayen yellan deg-s merra d aqbayli, d Dda Lmulud i t-yuran. Donc yuɣal-d kan ɣer laṣel-is, nerra-t-id kan s axxam-is, d ayagi. Wahat netta i t-yuran ussan-nni, ahat yella, ahat zdaxel-is, ahat yella usirem ad d-yaweḍ wass ad yettwaru s tmaziɣt, ayɣer ala? Wagi d ahat ussan-nni yufa ttawil n tefransist. Wagi d ayen, yesɛa ahat iswi nniḍen lweqt-nni, imi yeffeɣ-d netta deg useggas n 55, mazal Fransa di Lezzayer, ahat d lmisaj neɣ d izen ara yessiweḍ mačči kan i Leqbayel, lameɛna umaḍal s umata. Ihder i umaḍal, dagi taddart n Leqbayel, nettat d umaḍal, nettat d ddunit merra. Mačči am Tiɣilt yettwattun. Tiɣilt yettwattun, tzemreḍ ad d-tiniḍ belli telha-d kan d yiman-is. Tiɣilt yettwattun, yellan kan d tiɣilt yettwattun di tiɣilt-is. Tawrirt yettwattun, ma dagi, dagi Arezqi yeffeɣ, yeɣra, iruḥ ixdem lgerra umaḍal tis snat, yennuɣ di Fransa, yennuɣ di Lalman, yennuɣ di Ṭṭelyan, iwala ddunit u yeɣra idlisen. Wahat yewwi-d diɣ tiktiwin nniḍen syenna. Yewwi-d tiktiwin-nni i d-yewwi, u d asmi i iwala d akken tiktiwin-nni i d-iwala di tmura tiberraniyin xulfent d wayen d-qqaren deg yidlisen-nsen. Ass-nni i yennuɣna Urezqi. Yeqqar-as, mačči d ayen ɣriɣ deg yidlisen i n-ufiɣ ar ɣur-sen. Din i iwala umgared, amek ssemgaraden gar medden, taḥkayt n le racisme. Belli netta ad yeqqim kan d Arezqi, d aṭuṭaḥ, meɛna melmi msawan? Asmi kan i d lgerra, asmi i ten-fkan bac ad mmten, ass-nni netta d Urumi, netta d Ulalmani, llan kifkif. D annect-nni akk i yedder, mbeɛd mi d-yuɣal ar tmurt, iwala d acu tella ma. Wahat Mɛemmri di teswiɛt-nni diɣen, ahat yebɣa ad d-ibeggen tiktiwin i d-ilulen, dɣa tiktiwin n wayen yeɛnan dɣa timunent n Lezzayer, imi nutni agad-nni i iruḥen aṭas ahat imazrayen i d-iqqaren belli Fransa ahat d lfalṭa i texdem imi tewwi Izzayriyen ttekkin di ṭṭrad wis sin, imi dinna mlalen, mmeslayen akked wid d imussuyen nniḍen i yettnadin ɣef tlelli, walan belli diɣen llan nutni bac akken ad d-tuɣal tlelli ɣer tmurt ilaq ad nnaɣen, syin akken mi d-uɣalen kan si lgerra-nni, ahat d wid L'Étoile nord-africaine, i igan lsas, L'Étoile nord-africaine dahi i d-tennulfa. D ixeddamen-nni i iruḥen syagi, abeɛd dɣa si tmurt n Leqbayel, ruḥen ɣer Fransa, dinna i walan amek xeddmen akk wiyaḍ, amek ttdafɛen f izerfan-nsen, amek ttdukkulen, amek ttemyawen. Nnan-as ayɣer ala nekkni? Amek? Nniɣ-ak, ahat nnan-as diɣen ayɣer ala, la d nekkni nezmer ad nexdem akkenni, dɣa ṭṭrad wis sin yella-yasen ahat d tirmit, c'est une expérience militaire ahat, uɣalen syin d ayen i tufa-ten lgerra. Ad nuɣal dima ɣer tsuqilt i txedmeḍ a Mass Ǧamal Laseb, nniɣ-ak ahat ayɣer textareḍ Mulud Mɛemmri, mačči ahat d amyaru nniḍen, neɣ mačči d amyaru nniḍen ahat aberrani, i wakken ad d-nawi kan ttexmamat neɣ kan tiktiwin ulac di teqbaylit ɣer teqbaylit. Nekk akini ass amezwaru lliɣ ad ttɛaraḍeɣ ad d-ssuqleɣ yiwen wedlis, yiwen wungal yeɛǧeb-iyi mliḥ, n yiwet tmeṭṭut isem-is Baya Ḥaci. Yeɛǧeb-iyi deg-s le titre-ines, Acrured n tsekkurt, La marche de la perdrix. Ɣriɣ-t, yeɛǧeb-iyi mliḥ. Am wakken i s teqbaylit i la teqqareḍ. Bdiɣ la t-xeddmeɣ. Asmi i nebda la nxeddem, ḥeddreɣ akkagi di les ateliers n tsuqilt, walaɣ belli yella le Sommeil du juste, u nekk taḥkayt-iw akked le Sommeil du juste taqdimt. Seg wasmi lliɣ qqareɣ deg uɣerbaz alemmas, ɣriɣ-t, yeɛǧeb-iyi mliḥ, axaṭer llant zdaxel-is kra n tmucuha, ad s-tiniḍ n wexxam-nneɣ. Mačči kan n taddart-nneɣ, ad s-tiniḍ n wexxam-nneɣ. Nedder-itent, tikwal qqareɣ-as Dda Lmulud, est-ce que yella wi s-yeḥkan timucuha n wexxam-nneɣ neɣ amek? Yella tettemcabi tudert n Leqbayel. Tura ass-nni lliɣ meẓẓiyeɣ. Yernu Dda Lmulud yella yettruḥu-d s axxam. Yella yiwen n ɛemmi, Dda Meqqran, fell-as yeɛfu Rebbi, d gma-s n jeddi, llan d irfiqen, yella yesɣaray dagi taglizit, llan d irfiqen, yettruḥun ar ɣur-s. Donc, lliɣ d amecṭuḥ, ttḥessiseɣ-asen mi ara heddren ɣef le Sommeil du juste, ɣef Urezqi, ɣef Muḥend, ɣef Lwennas. Safi, tesɛiḍ tagnit anda. Safi, seg wasmi lliɣ d amecṭuḥ, lliɣ ttwehhimeɣ d acu-t wergaz-agi, d acu-tent teḥkayin-agi yettaru seg wass-nni, dɣa d amezwaru i ɣriɣ. Qbel ad ɣreɣ Tawrirt yettwattun, ɣriɣ Le Sommeil du juste. Nekk d mmi-s n ɛemmi nella di texxamt, wwin-aɣ-ten-id, ay, kečč ɣer wagi, kečč ɣer wagi. Donc, nekkini d wagi i d-iṣaḥen d amezwaru, dɣa Akk ass qqareɣ-as yif La Colline oubliée, ur ẓriɣ ara ayɣer, balak c'est très subjectif, balak d nekkini kan i d-yeqqaren akka, mais ar ɣur-i wagi yif Tawrirt yettwattun, axaṭer imaḍalen yellan deg-s, les univers développés yellan daxel, mačči ḥala taddart kan. Taddart, tamdint, d lgerra, d laẓ, d Fransa, d Lalman, d Ṭṭelyan, mačči, c'est pas un seul univers. C'est très complexe, c'est très fort, et même l'écriture-ines s trumit meqqren, d aswir ɛlayen mliḥ, mliḥ, ddeqs-is, ddeqs-is. U ahat tusa-d tegnit, dɣa nḥeggu seg wass wis 100 ɣef tlalit, dɣa tusa-d tagnit i wakken ad d-tessuqleḍ adlis-agi, tella d targit, tuɣal d tidet. D targit, tuɣal ar tidet, dɣa ad snemmreɣ mliḥ Mass Ɛeṣṣad, ixdem-iyi confiance, amaray amatu n Usqamu Unnig n Timmuzɣa. Mebla ma ttuɣ wagi ad d-iɛawnen deg useɣti, les corrections, Muḥend Uremḍan Ɛebdenbi, Ɛebdennur Ḥaǧ Saɛid, Salem Usalas, ɣur-k wettu, akked Ṣeddiq Ɛeẓẓug. Ɣur-k ad t-nettu daɣen, ad aɣ-anzu. Buqal, ad k-d-rnuɣ yiwet lḥaǧa. Atan wid yublijin presque, yenna-k ilaq ad taruḍ s, yenna-k lliɣ ttaruɣ s trumit, s teɣrumit-agi d-yella. Yenna-k d acu ad as-ternuḍ i trumit yesɛan Victor Hugo, tesɛa wid-is. Safi bessif, ilaq ad naru taqbaylit, ilaq ad naru tamaziɣt, u ilaq ad nessuqel, u ilaq ad nesnulfu. Dɣa qqim uqbel ad nuɣal ar ungal i turiḍ a Mass Ḥelwan, uqbel ad nruḥ ar ungal i turiḍ a Mass Ḥelwan, awal di temsalt n tsuqilt a Mass Ḥelwan, imi tasuqilt d ttawil, c'est un moyen swayes ad nesseqdec akter taqbaylit, u nwala deg waṭas n tikkal ma neqqar s teqbaylit, belli finalement tecbeḥ s waṭas teqbaylit-nneɣ neɣ tmaziɣt-nneɣ. Tura tasuqilt-agi llan, deg tura deg sin iberdan. Illa usuqel n wayla-nneɣ, winna mačči d asuqel. Ma d-terreḍ Mɛemmri, neɣ Ferɛun, neɣ Ṭawes Ɛemruc, neɣ Jean Lmuhub Ɛemruc, neɣ win i k-ihwan, neɣ Malek Wari. Ma terriḍ-t-id ar teqbaylit. Tutlayt kan ad tbeddleḍ. Ma les idées, tiktiwin. Am akken ad tesɛeḍ amdan, tesserseḍ-as iceṭṭiḍen iberraniyen, tekkes-as iceṭṭiḍen-nni ad d-iqqim netta. Ad yuɣal ɣer laṣel-is amezwaru. U akken ad d-terreḍ, nehḍer-d acḥal d abrid, tiririt ɣer laṣel. Tmeslay akka ɣef, akka ɣef tsuqilt. I wakken ad d-terreḍ, je me souviens comme si cela datait d'hier de ma première entrée à l'école, Mulud Ferɛun. Taqbaylit, taqbaylit. Taqbaylit, illa t-id-ini cfiɣ amzun d iḍelli. D taqbaylit, mačči d ayen nniḍen. D awal-nni kan, d aselsi-nni, iselsa-nni n sufella i yellan akken ɣummen-t, is i d as-sburren, ad s-ten-tekkseḍ, ad d-iqqim tidet, ad d-iqqim ṣṣeḥ. Tella tsuqilt n tektiwin nniḍen. Winna, awal d wagi d-nniḍ, akkagi tazmert n teqbaylit. Axaṭer tikwal neqqar-as nekkni taqbaylit telha kan i ccuṭ-nni n lfolklor, ccuṭ n tmedyazt. Ala, taqbaylit tezmer i kullec. Ma yella ur tezmir ara taqbaylit, cfu-k-id d nekkni ur nezmir ara, mačči d taqbaylit. Mačči win ur nezmir ara ad k-yini, awah, tagi ur tezmir ara. Ad tnadiḍ, ad tmuqleḍ amek d-yerra Muḥya, amek i d-yerra Molière s teqbaylit. Ad teggaleḍ teqḍaḍ, akken qqaren, akken ad teggaleḍ anga qqaren izerman, a Molière ar gubaḍ tuddar n Leqbayel i d-ikker. Ad tesleḍ amek d-yerra Le Déserteur ar teqbaylit, ad s-tiniḍ d lmuḥal s teqbaylit i tecna, ur k-tt-wwin ara Molière. Muḥya, Mass Ḥelwan, ibeggen-d belli ula d ttawil-agi, l'adaptation, la traduction, d ayen ay yerfden diɣen tamaziɣt. Axaṭer s wacu trefd tmeslayt? Nezmer ad nsel neɣ ad nɣer tasekla nniḍen s tutlayt-nneɣ. Ad nuɣal s awal-nni zgelli-nneɣ, d acu i irefden tameslayt? D iḍrisen-is. Asmi ara tesɛa iḍrisen i ɣef tettekkaḍ, asmi ara tesɛa ismawen igejdanen, asmi ara tesɛa tigejda, ass-nni tzemreḍ ad tesbeddeḍ axxam. Nekni, tamaziɣt-nneɣ, aqbel akkagi, nniɣ-ak, sin akin, wa yura akka, wa yura akka, kul yiwen, neɣ kan uɣal arma talaba n Nessus, yiwet n temsirt deg-s, annect, annect, annect tidet. Talaba n Nessus di tmacahut, di la mythologie grecque, yelsa-d yiwen, yeqqim ɛeryan, yelsa talaba n Nessus, talaba n wiyaḍ, netta d Nessus. Yewwi-d talaba, yewwi-d aglim, yerra-t-id ɣef tuyat-is. Aglim-nni yerra fell-as asemmiḍ, s tidet. Lameɛna itett aglim-is n tidet. Itett-it si daxel. Itett-it, itett-it seg-s. D netta teqqar-ak Asya Ǧebbar, teqqar-ak akka teḍra yid-neɣ, si Afulawen Mdawruc alamma d Ɛebderreḥman Ben Xeldun. Tenna-k akka arma d nettat i d ak-yennan yefka-yi baba urumi, akken i teḍra yid-neɣ, simmal nettaɣ tutlayin tiberraniyin, simi nettwaɣ di tmeslayt-nneɣ. Ahat ilaq di tazwara ad nerr azal, ad nerr azal asmi ad nerr azal i wayla-nneɣ, ad t-nessemɣer gar wiyaḍ, awal d win ad d-nesgini gar tutlayin nniḍen, xaṭer mačči d ad tmedleḍ tawwurt, ass-agi ur tezmireḍ ad tmedleḍ tawwurt, ur tezmireḍ ara ass-agi ad d-tiniḍ ad qqimeɣ di tḥennact-iw weḥd-i. Ass-agi ma tebɣiḍ ama tugiḍ, aql-ak-id aḍu si mkul ǧiha d-yettsuḍu. Aql-ak-id cwiṭ n taddart-agi deg nella deg umaḍal, ur tezmireḍ ara ad tbelɛeḍ tawwurt f yiman-ik, ma tbelɛeḍ tawwurt temmuteḍ, c'est un ghetto. Ma tmedleḍ tawwurt f yiman-ik, aql-ak di taciwt. Netta ass-agi ddunit tefteḥ, aḍu yakk ad yettsuḍu si mkul ǧiha, ma tzemreḍ ad tedduḍ, teddiḍ yid-sen, ma ur tezmireḍ ad tedduḍ, temmuteḍ. I wamek ad tedduḍ? Asmi ad tessiwḍeḍ tameslayt-ik, ad d-yini, ad tizmireḍ ad d-tiniḍ s tmeslayt-ik ayen akk i d-nnan wiyaḍ, sin akin asmi ad d-tiniḍ keččini ayen yellan deg-k, ayen i k-yuman, ayen i k-izedɣen, n tirga, n usirem, n tmuɣli ɣer zdat, asmi ad t-id-tiniḍ s tmeslayt-ik. Ulac asmi ad tferḥeḍ s lḥaǧa, alma asmi ad tiliḍ d ayla-k kečč deg uxxam-ik keččini. Ahat akka d-tenniḍ di tazwara, i wakken ad naẓ ar zdat, ilaq ad nefk azal ahat i wayla-nneɣ, wa s-nexdem azal, wa s-nexdem ifadden, wa netbeɛ ahat lsas. Ur tezmireḍ ara ad teḥmileḍ medden, ma ur teḥmileḍ ara iman-ik. Ma ur tezzazeḍ ara iman-ik, wellah ma tzemreḍ ad tezzazeḍ medden, ma zzazen-k medden. Ad nuɣal alma d ungal-inek i turiḍ a Mass Ḥelwa. Tenniḍ-d ahat wagi d ungal amenzu ad taruḍ s tmaziɣt. Telliḍ turiḍ les nouvelles, tullizin. Tikkelt-agi tuɣaleḍ s wungal amaynut umi tsemmaḍ Adrar Ayucen. Ahat Adrar Ayucen-agi, aṭas n tamiwin i yeqqaren Adrar Ayucen, u ahat tikwal anda ad d-yaf iman-is ahat umsedrar deg umḍiq nniḍen, neɣ tama nniḍen, anda ahat iwala belli ur yufi ara iman-is dinna, ad yaf kan iman-is gar wid-is ahat, neɣ anda d-yekker Adrar Ayucen. Ur ẓriɣ ara keččini azwel i s-tefkiḍ, ma d ayagi i yellan daxel n teqsiḍt n tmacahut-agi, neɣ Yeqqar-as Crif Xeddam, ini-as yella waya, yella wayen yugaren aya. S tidet tura, nekk tira s tmaziɣt neɣ s teqbaylit d acqirrew. Awal d win ideg nezwar seg lina, ɣriɣ tarumit, ɣriɣ tarumit, ɣriɣ ungalen s trumit, ɣriɣ tasekla tafransist, ɣas ma yella ɣriɣ ciṭṭaḥ ula d tasekla n taɛrabt, ama d Ṭaha Ḥsin, ama d wiyaḍ, nessen-it akka ciṭṭaḥ. Maca, ayla-nneɣ, ayla-nneɣ, ad nuɣal alma d ayla-nneɣ. Sin akin i wakken nenna-d, neqqar-asen i medden arut, neqqar i medden ilaq ad arum s tmaziɣt. Ugadeɣ yiwwas wid d-iqqaren i kečč acu k-iṭṭfen. D acu k-icudden ifassen? Ass amezwaru bdiɣ s umud n tullisin. Ddmeɣ-d akka cwiṭ n wayen akk ttwaliɣ, nniɣ-as ur sɛiɣ d acu d-snulfaɣ, sneqdeɣ ayen yellan zdat-i, serseɣ-t-id di tira, rriɣ-t-id ɣer tira. Sin akin, ad nuɣal ar awal d wagi d-yenna Ǧamal, d asnemmer n wigad i ɣ-d-yettakken afus n tallelt, nekk ad zwireɣ s yessi. Wigad yesseɣtiyen imezwura. Dayem ttzuxxuɣ yes-s, qqareɣ-as wigad i d-yesseɣtin aḍris-iw. Asmi ad t-aruɣ, ad t-fkeɣ i yessi, i wakken ad muqlent ma yella win iṣeḥḥan, axaṭer ddunit tleḥḥu ar zdat, ifent-iyi yessi akken ssnent tamaziɣt. Cfu f awal-ik, kemmel ameslay-ik a Mass Ḥelwan, telliḍ tettmeslayeḍ dɣa ɣef tira, d wacu i k-yewwin dɣa ad taruḍ ungal-agi i ɣ-d-tewwiḍ ass-agi, Adrar Ayucen, s tutlayt n tmaziɣt, xas uma tenniḍ ahat keččini teɣriḍ s tefransist, tqeddceḍ s tefransist, a Mass Ḥelwan. Nniɣ-ak ayen i s-ttzuxxuɣ aṭas, d annect-agi. Qqaren-ak a wi ddan d wid yifen, ad t-ittɛellad ad t-yaweḍ. Nekk sɛiɣ deg uxxam wigad i yifen. Sɛiɣ wigad i yifen, sɛiɣ tigad i d-yifen. Qqareɣ-asent almend n wannect-nni, almend n wigad i yi-d-iqqaren, almend n wigad umi qqareɣ ilaq ad tarum s tmaziɣt, nniɣ-as ilaq yiwwas ula d nekkini, ayen akken cwiṭ n wayen yellan deg-i, ad d-skiɣ taḥjurt, wwiɣ taḥjurt i ula d nekkini, win yebɣan ad yebnu cwiṭ, win yebɣan ad yexdem cwiṭ, ilaq ad d-yawi ula netta ifadden-is ayen akken umi yezmer. Ass amezwaru, nniɣ-ak wwiɣ-d akkagi amud n tullizin, mbeɛd nniɣ-as aha aql-i zemreɣ ad xedmeɣ aḥulif ar zdat. Sɛiɣ-d ungal-agi, qqareɣ-as tura sɛiɣ rebɛa tullas d wungal. Xaṭer qbel akka qqaren-iyi-d acu tesɛiḍ. Ma i d-nnan acu tesɛiḍ, tagi gar tacciwin kan yella yiwen umeddakel akkenni, ma s-ini acu tesɛiḍ, iqqar-as sɛiɣ tlata tullas, ini war acḥal tesɛiḍ. Acḥal tesɛiḍ? Iɣer iqqar-asen xaṭi, iqqar-asen sɛiɣ snat tullas d teqcict. Nekkini sɛiɣ rebɛa tullas d wungal. Tura d netta wagi, wagi i yiman-iw, wagi i wiyaḍ, wagi i teqbaylit. Ssarameɣ ad yili yerna-d cwiṭ akkagi n wawal i teqbaylit, i wakken ad nesnerni ayla-nneɣ deg uxxam-nneɣ, di tmurt-is, axaṭer ma ur tennerni ara dagi, awal n lmut i ttgellina, amek i nezmer ad as-nini i l'UNESCO ilaq tamaziɣt-agi-nneɣ, ilaq tameslayt-agi-nneɣ, ma yella deg uxxam-is mazal-itt d taḥnact, mazal-itt. Wahat deg umeslay-agi a Mass Ḥelwan, d ayen nwala ahat xas ad neffeɣ am acemma, ulamma mazal-aɣ dinna. Aql-aɣ kan dinna. Tamsalt n tmaziɣt nwala c'est un phénomène, taluft ɣer taggara-agi, nettmeslay-d belli ilaq ad nseḥbiber nekkni fell-as d imenza, di Tizi Uzzu, deg iberdan n Tizi Uzzu, nettwala aṭas imawlan i iheddren i warraw-nsen imeẓyanen s tutlayt n trumit. Ma yili mmi-k isawal-ak papa. Keččini teqqareḍ-as mon fils, ma yili tonton, tata. Tonton, tata. Ma yili di berra, win yesɛan taḥanut ad ak-d-yaru ḥalawiyat wa mecrubat, ad ak-d-yaru s teglizit s wayen d ak-yehwan, s tmaziɣt ala. Yesɛa Meṭɛem Ṛṛeḥma, yura-t-id dans toutes les langues du monde, mais s teqbaylit xaṭi. Donc, imezwura, ilaq ad nebdu nekkni. Ilaq tazwara ad tt-nerr officiel deg iqerray-nneɣ. Asmi ad tt-neṣṣeb deg iqerray-nneɣ, balak ad telḥu tunṣibt di berra. Nekkni deg iqerray-nneɣ, deg wulawen-nneɣ, mazal ur tt-nerra ara tunṣibt. Donc, d win i d ak-, Mass Ḥelwan, dɣa nwala ula d tiwaculin ahat imawlan-nsen ur sɛin ara aswir ɛlayen di leqraya, meɛna ayagi ahat iɣilen belli ma d agla ttmeslayen-asen s tṛumit ad d-ffɣen ahat d wiyaḍ. Yya-d ad nemsefham qbel, ad nemsefham qbel s leɛqel. Acḥal d leqrun ayagi qqaren-aɣ-d tameslayt-nwen mačči d tameslayt. Ur tewwiḍ d acu-tt. Luqben medden s tmeslayt-nsen. Ttwargmen s tmeslayt-nsen, armi uɣalen qqaren-ak arraw-nneɣ ur iḍerru ara yid-sen wayen iḍran yid-neɣ. D ayen i yeǧǧan kra n lɣaci, ɣas ur ssinen ara, ɣas ur ssinen ara timeslayin nniḍen, sseḥfaḍen i warraw-nsen, i wakken azekka ur ttulaqaben ara deg ubrid s tmeslayt-nsen. C'est ce qu'on appelle l'insécurité linguistique. Asmi yuɣal umdan s tmeslayt-is i yettwat. Neɣ ur k-id-iṣaḥ ara umkan gar medden, ar medden tmeslayt-ik. Ad s-tiniḍ mmi, ur ilaq ara ad iḍru yid-s wayen iḍran yid-i. S tidet, llan ass-agi, llan warrac ass-agi, aṭas n warrac smenyafen, aṭas imawlan smenyafen papa ɣef baba. Aṭas smenyafen tata ɣef nanna. Iruḥ dadda, iruḥ awal taqbaylit-nni akk lli. Xas uma kunwi tettuṛebbam-d a Mass Ḥelwan s imeslayen-agi, baba, ayagi ur ken-yemniɛ ara i wakken ad tissinem ad nissin ayen nniḍen. Ahat d la base, d lsas. Teẓriḍ, alamma d asmi ɣa tjehdeḍ daxel-inek, acu k-nniɣ zgellina, ur tettḥemmileḍ ara ddunit arma tḥemmleḍ iman-ik. Zwir seg uxxam-ik, zwir seg yiman-ik. Asmi ɣa tjehdeḍ daxel, asmi ɣa tissineḍ taqbaylit akken ilaq, ass-nni, ama tebɣiḍ ama ur tebɣiḍ, ad ildi wallaɣ-ik ɣef tmeslayin nniḍen. Muqel kan zik-nni, zik-nni wigad iqqaren mliḥ taqbaylit. Ur sen-twar la taɛrabt, la tafransist, la taglizit, la tarusit, la talmanit. Mel-as ayen, wahid seg ad ak-ihwa, ur ttagad ad tt-ilḥeq. Ma iruḥ-as wannect-nni, cfu-k-id, d netta s yiman-is i iruḥen. Tanemmirt. Lwac ad d-nernu temsalt-agi neɣ taluft-agi, a Mass Laṣel? Nekkini, dagi s-neqqareɣ ula i warrac, igerdan di lakul, amek tebɣiḍ ma ad d-yaweḍ l'anniversaire n lǧar-ik, ad tfêtiḍ l'anniversaire, c'est-à-dire, i warrac. Ad s-tiniḍ l'exemple, l'anniversaire. Lǧar-ik ad tfêtiḍ, mmi-s n ɛemmi-k ad tfêtiḍ, mmi-s xalti-k ad... Ad d-yaweḍ wayla-k. Wayla-k keččini, tettuḍ. Tagi am teḥkayt n Yennayer. Neɣ la langue, neɣ... Ferḥ akk s wayla n medden. Ferḥ s wayla-k d amezwaru, issin d acu. Zux yes-s. Zux s yiman-ik d amezwaru, zux s wayen ilhan. Issin iman-ik, mbeɛd ad tissineḍ wiyaḍ. U ma tissineḍ iman-ik, qlil d-ttalseɣ wayen d-yenna Dda Lḥasan, ma ihedder ula d nekk ttḥessiseɣ-as, donc yettawi di Ad k-iḥrez Rebbi. Tettuɣ iman-iw. Ma yella ur tzuxxeḍ ara s yiman-ik, ur tessineḍ ara iman-ik, ula amek tissineḍ wiyaḍ. Win yessnen taqbaylit, wala budd ad yissin taṛumit. Ahat d ayen i k-yeǧǧan a Mass Laseb ad tṛeǧmeḍ neɣ ad d-terreḍ ɣer laṣel-is ungal-agi yura Mulud Mɛemmri, ur ḥṣiɣ ara l'écho ahat n wid i t-yeɣran neɣ wid i t-yeẓran. D acu yufan ɣer temsalt-agi? Imi teɣra s tefransist, nekkini steɛṛfeɣ s wigad t-yuɣen ɣran-t, u rran-iyi-d s lexbar, nnan-iyi-d belli llant tuccḍiwin di tira. U d ṣṣeḥ llant tuccḍiwin di tira. I wacu? Axaṭer nceggeɛ-as-d i l'éditeur yiwen n texte ass amezwaru pour le dossier administratif. D winna i d-yessufeɣ, ur d-yessufeɣ ara aḍris-nni i yettwasɣetin. Donc, tamezwarut, ad sen-iniɣ ad aɣ-semmḥen, ad aɣ-surfen. Tura iɛawed. Tura atan, wagi d-tewwiḍ akka iɛawed? Iɛawed, ad yerru tiri ayen yellan, ayen d-yessufeɣ ɣer ssuq, iɛawed ijmeɛ-t, yessufeɣ-d s uḍris nniḍen ajdid i yettwasɣetin. Anga tfaqeḍ belli lecɣal-agi urǧan-ten medden, nekkini ttwehhimeɣ annect i yi-d-ikecmen les messages di internet, ɣer la boîte mail, akked wagad nemyussan akked di les réseaux sociaux, jebbden-iyi-d les erreurs, ama d lecyax, d iselmaden n tmaziɣt di tmurt, ama d arrac. Ula d arrac yeqqaren, llan kra qqaren-d a ccix, ilaq ad teɣreḍ ciṭ. Ahat tagi d tamawt ɣef wayen nnan tuccḍiwin i d-yellan, d ayen i d-yettilin merra uqbel ad d-yili ahat uṣeggem le texte neɣ aḍris-agi. Lameɛna s umata nniḍen wid i t-yeɣran ahat s tefransist, sin akin ɣran-t s teqbaylit neɣ s tmaziɣt, amek i yufan ahat? Llan, ur k-qqareɣ ara, yeɛni, sɛiɣ akud akken ad hedreɣ d waṭas n medden seg wid t-yeɣran s tefransist, ɣran-t s tmaziɣt. Ẓriɣ akka kra n yemdanen i t-yeɣran, nnan-d yella wayen ufan deg-s. Daɣen nekkini ad ak-d-iniɣ, ur tezmireḍ ara, le sommeil du juste beɛd, ur tezmireḍ ara ad t-id-tessuqleḍ ɣef yiwen yidis kan. Tagi d tasuqilt-iw, akka i walaɣ nekkini. Ur zemrent ad ilint tiyaḍ nniḍen. Zemrent, yezmer ad ilint tiyaḍ, teẓriḍ llan wungalen yettwasuqlen ɣer yiwet tutlayt nniḍen, 20 d abrid, 30 d abrid. Wakken-nni, wagad yessnen amezwaru, ad ak-inin ur d-yewwi ara seg-s aṭas. Nekkini tagi d tamuɣli-w, d ayagi walaɣ, xedmeɣ s les sentiments. Wahat acu tiktiwin, tirkizin, yani, i d-terriḍ, tɛerḍeḍ kečč ad d-terriḍ, ad tent-naf dɣa di tsuqilt-agi-inek. Muqel, tamezwarut akk, qqaren-ak azwel-agi ur iwulem ara. Yiwen ad ak-yini mačči d taguni, d iḍes. Yiwen ad ak-yini ayɣer le juste d aḥeqqi, d aɣedman, ma ad neqqar zgelli, ma tesɛa teqbaylit, ma tesɛa tmaziɣt imeslayen, d nekkni kan ur nessin ara. Ur nessin ara, mačči. Tamaziɣt, taqbaylit, tanesbaɣurt, d nekkni i ixuṣṣen. Nekkini xtareɣ taguni, i wacu? Taguni, yeẓẓel umdan, mazal ur yeṭṭis ara. D dqiqa-nni i yesḥasab iman-is. Atan iruḥ ad yeṭṭes, ad s-yini amek i sɛeddaɣ ass-iw, yelha neɣ diri-t. Yella wi ḍelmeɣ, yella wid iḍelmen, sɛiɣ lḥeqq ur sɛiɣ ara. Donc, d la seconde-nni ideg yettmeslay bunadem d yiman-is. Mačči d iḍes, mačči d ayen nniḍen. Mbeɛd taguni n win iɣezzan. I wacu? Dagi, le juge yeḥkem f Urezqi. Yeḥkem fell-as belli yeḍlem, yeḥkem fell-as 20 sna n lḥebs, netta Arezqi ur yexdim ara. Tameddit, yekcem s iceṭṭiḍen-is, yeṭṭes, iɣezza-yas. Axaṭer di teqbaylit, iɣezza-yak wabaḍ, neɣ teɣziḍ-as i wabaḍ, twalaḍ, tḥekmeḍ fell-as, tewteḍ, c'est-à-dire tṭebbqeḍ lmerta-nni i s-tḥekmeḍ, tewteḍ, u tjerḥeḍ, u tenniḍ-as maɛlic, nekk i yesɛan lḥeqq. Yehwa-yi. Yehwa-yi. Netta dagi, d tugna urumi, wahat tasuqilt-nni tezmer ad twali akken nniḍen. Tezmer ad twali akken nniḍen. Netta tura, Dda Lmulud, ass amezwaru, Mulud Mɛemmri, ass amezwaru mi yexdem Le Sommeil du juste. Azwel-agi, Le Sommeil du juste, tiririt i yerra, ɣas yemmut Victor Hugo. Lameɛna yerra-yas i Victor Hugo. Tamacahut kan tamecṭuḥt, tafyirt-agi, Le Sommeil du juste, d Victor Hugo i tt-yutilizin d amezwaru. Asmi Monseigneur Bienvenu yessuvi-d Jean Valjean si la police, tameddit yensa ar ɣur-s, iruḥ, yekker-d Jean Valjean deg yiḍ, yebɣa ad t-ineɣ. Ameɛna iwala-t amek yeṭṭes, yeṭṭes di laman, mais Monseigneur Bienvenu d argaz n lɛali, yexdem lxir, yuɣal iwexxer Jean Valjean. Lweḥc-nni yellan deg-s yessusem, yenna-yas wagi yeṭṭsen, dagi ad d-tiniḍ taguni uɣedman, iḍes uɣedman, wagi yeṭṭsen iḍes uɣedman, ur t-neqqeɣ ara, d ur t-ineɣ ara. Mbeɛd ibeggen-d Victor Hugo belli la civilisation, ma yili yiwen yelha, ɣas bunadem ad yili d waɣzen, ad t-id-terreḍ s abrid. S lhun-inek. Dda Lmulud, d acu d as-yenna? Yenna-yas akka i la ixeddem urumi dagi di tmurt-nneɣ, d iwaɣezniwen i tellam, mačči d lḥeqq i tesɛam, mačči d taɣdemt i tgerrzem, mačči d la civilisation tagi, kunwi d iwaɣezniwen. Wagi hat d izen iṛumyen yellan lweqt-nni dagi. Voilà. Donc, il y a un tas de messages là-dedans. Wahat akka d-nniɣ tisuqilin zemrent ad u daxel, mačči akka yakk, yal tafyirt yeqsed win yeɛna. Tura. Yal tafyirt, yal ameslay n Dda Lmulud, yesɛa deg-s une relation, ama d wayen yura netta, neɣ ama d wayen uran wiyaḍ. Wid i ɣ-d-yettwalin a Mass Naseb, d ayen akk i zemren ad afen di tsuqilt-agi-inek, wahat ad ɛerḍen wiyaḍ ad d-suqlen. Mass Ḥasan, mačči aṭas ahat lweqt i ɣ-d-yeqqimen. Sin wawalen kan. Sin wawalen, awi kan ad nemmeslay ciṭ ɣef wungal-agi-inek, akken wid i ɣ-d-yettwalin diɣen ad sɛun, Sin wawalen kan ɣef wayen akka d-yenna Mulud Uɣilif, qbel ad nuɣal ar wagi dqiqa. Sin akin, axaṭer di tsuqilt-agi deg wawal-agi d-yenna Jamal, tella kra n tallit tura nekkini, akkenni aṭas i qedceɣ akka deg-s. Ma ddmeḍ anamek, le sens. Atta tefyirt, mačči yiwen unamek i tesɛa. Acḥal d anamek. Asmi ad d-ddmeḍ keččini daɣen yiwet, ad d-tiniḍ gar wannect-agi n unamek, nekk d wagi ad ddmeɣ. Daɣen ma ad d-ddmeḍ wagi ad d-taruḍ tafyirt nniḍen. Daɣen tagi tesɛa acḥal d anamek. Ruḥ sin akint, af-d anwi d anamek iṣeḥḥan, dimi tasuqilt tewɛer, dimi tasuqilt yelhan, d l'adaptation n neqqar akkenni, ad tuɣal alamma ad d-taweḍ aḍris-nni si tmeslayt, am akken c'est une inspiration. Dima neqqar la traduction, neɣ tasuqilt, c'est une réécriture, d aɛawed n tira. Qqaren-ak daɣen traduire, c'est trahir. C'est trahir. Akken k-ihwa xdem, dayen. Wahat daɣen, xas ma akka i d-neqqar trahir neɣ adu, acu kan tasuqilt ad teqqim dima d ttawil ahat, s yan razal. Xaṭer, daɣen Mass Mɛemmri, Mulud Mɛemmri, amusnaw amyaru i d-yuran wagi, aṭas n lmeɛna i yellan daxel. Yal wa d acu lmeɛna ɣer win ad d-isuqlen ahat lxedma-agi, ahat la netta d ayen i d iswi-ines, ahat ula d acennay Lewnis Ayt Mengellat, akken yebɣu yili. Inak yal wa yefhem-itt akken yebɣa, akken i tt-cniɣ ula d nekk. Ad nuɣal alamma d, ad nuɣal alamma d bu tɣeṭṭen. Voilà, semḥ-iyi, sgelli nniɣ-ak fuseɣ tilla n tissi, ur tettuɣ ara Muḥdu, leqdic-is annect-ilat, Muḥdu Remḍan, Ɛebdenbi, ula d netta, asmi tekfiɣ, d lweḥc, sseɣtiɣ tis merra. Sseɣtiɣ deg uxxam, ad nuɣal s adrar a Yuc. Voilà, llan dinna ahat sin les personnages akka. Sin iwudam igejdanen imeqqranen. Ṭiṭi akked wuccen. Ṭiṭi akked wuccen azerqaq. Acuɣer dɣa ismawen-agi textareḍ? Tazwara d argaz d tmeṭṭut. U s umata, taqsiṭ i yellan daxel. Tazwara, argaz d tmeṭṭut. Ur d-nettak ara aṭas, argaz d tmeṭṭut d atmaten wigad-agi. Ṭiṭi d weltma-s Bucen Azerqaq. Sin fell-asen i tbedd ddunit. Yiwen d yiwet. Akka. Sin akint, anti d Ṭiṭi, anwi d uccen. Axaṭer tikwal kunni Ṭiṭi, tameṭṭut, tezga, tazwara deg yismawen-nsen. Ismawen, neqqar-d ismawen n ssaɛd, lekwaɣeḍ d yismawen n taddart d ayen nniḍen. Lemmer ad k-d-bedreɣ, neɣ ismawen yellan di taddart-nneɣ, ad teqqar mačči d yiwen. Sin akint, neɣ sin-agi. Ṭiṭi, fell-as i yebded wexxam. D nettat i yeṭṭfen cuṭṭḥ n tgejdit n wexxam, nettat i yeṭṭfen cuṭṭḥ n wayen yellan, nettat i ibedden i yemma-s, nettat i ibedden i wexxam. Ma d uccen azerqaq, yeffeɣ ɣer tmurt. Asmi ad d-yuɣal, d netta ay yuɣalen ad ibnu axxam n baba-s. La yuɣal-d yiwen yiḍ kan. Yuɣal-d yiwen n yiḍ akken ad iẓer yemma-s, sin akin ayen yellan inṭeq-d ɣur-s, inṭeq-d ɣur-s uẓru, inṭeq-d ɣur-s uḥeccad, inṭeq-d ɣur-s iberdan, inṭeq-d ɣur-s wurar, inṭeq-d ɣur-s iẓekwan. Asmi yaweḍ s aẓekka, xaṭer nekkni aẓekka tama n wexxam kan i yettili akkagi. Iwweḍ s iẓekwan, am akken neṭqen-d imezwura-nni, am akken ad d-tiniḍ, ṭṭfen-t-id seg ijufar. Qqim, kečč d mmi-s n tmurt, kečč teǧǧiḍ-aɣ, axaṭer mi ɣ-teǧǧiḍ akkenni, mačči d inig i d aɣbel. Lameɛna inig d tamettant, qqar partir, ad nuɣal ar Victor Hugo, partir, c'est mourir un peu, ma truḥeḍ temmuteḍ cwiṭ. Nekkni yella win iruḥ yemmut irkel, yekfa. Bɣan ad t-id-ḥyun wid. I wakken ad yeḥyu, i wakken ad yeḥyu, ad yeḥyu aẓar-is, ad yeḥyu laṣel-is netta. Ma ad yeḥyu laṣel-is, ad yeḥyu netta yid-s. Ɣas ma yella di taggara, asmi ad d-yeḥyu, yezmer ad yemmet. Axaṭer di taggara n weḍris yemmut. Axaṭer yeḥya-d, yeḥya-d, mi d-yeḥya uẓar-ik, kečč tzemreḍ ad truḥeḍ, mazal ad d-yaweḍ ad d-ixlef. Mazal ad d-iṭṭerḍeq, mazal ad d-ifk. Ahat d taqsiṭ icebḥen. Sin akin tanfim. Taqbaylit timserreḥt, ad ttwalin dinna taqbaylit mkul ass. Dɣa adrar a Yucen, ula d izwel-agi sextareḍ yecbeḥ a Mass Ḥelwan, taggara hami lweqt, sḥassef, yeǧǧa-yaɣ ahat ad nuɣal tikkelt s telqey, nessaram ad nuɣal s telqey. Di taggara, azekka n tira s tutlayt n tmaziɣt, tasekla, a Mass Ḥelwan, amek i tt-twalaḍ s tewzel sin wawal? Azekka n tmaziɣt, nekk ttwaliɣ yif iḍelli, yif iḍelli s waṭas. Neqqar-d, nniɣ-ak seg llina, ur nwiɣ ara, ur nɣil ara ad aɣ-d-yaf wass ideg ad nezmer ad naru aḍris s tmaziɣt, u ad d-iɛeddi di tilivizyu. Ur neẓri ara ad d-yas wass-a. Neḥḍer-as, yufa-yaɣ-d. Nessaram arraw-nneɣ. Mazal lxir ar zdat. Mačči kan ad aɣ-ǧǧen. Nessaram arraw-nneɣ ad aɣ-ǧǧen s waṭas, i wakken-nni, cwiṭ ugerruj-agi d-neǧǧa, ad nuɣal s awal i d-yeǧǧa Dda Lmulud i yerfed ɣef Ccix Muḥend Ulḥusin, ini-ak awerrat iḥerzen ayen i d-yeǧǧa baba-s yelha. Lameɛna win i t-isnernan yif-it. Yelha, nekkni cwiṭ-agi, d cwiṭ n wawal-nni i d-nejmeɛ ɣer tyemmatin-nneɣ, s ibabaten-nneɣ, s imawlan-nneɣ, cwiṭ n wawal-nni i nesseqdec dagi, nessaram arraw-nneɣ. Nekkni neɛreḍ ad nesnerni cwiṭ, lameɛna nessaram arraw-nneɣ ad nesmeɣren aṭas, aṭas. I wakken tamaziɣt-nneɣ mazal ad tennerni. Ula Mass Lasab yenna-d aṭas imeɣriyen, xaṭer llant tutlayin ahat qqaren neqs tɣuri, ma s tmaziɣt tura i tebda. Mazal tella tɣuri. Ahat azekka, amek i twalaḍ a Mass Lasab, ahat diɣen ma tesɛiḍ isenfaren i wakken ad tawiḍ kečč ungal, neɣ dima ad tkemmleḍ di tsuqilt? Ungal, ad nettheggi ungalen, ad nettheggi tisuqilin, ad d-ifk Rebbi kan cwiṭ leɛqel akked lehna. Ma d azekka n tmaziɣt, ncallah tafrara-ines ass-agi. Mazal akken kan, akken kan yuli wass, akken kan d-tban, akken kan d-neqqer tafat di ṭṭlam, akken kan yuli wass, ass mazal-it ar zdat, mazal-it ɣezzif, ass-agi ma twaliḍ arrac imecṭaḥ la ttsuɣun ɣef tmaziɣt, d arrac imecṭaḥ, ffɣen-d ad ttsuɣun ɣef tmaziɣt. Ma deg uɣerbaz amenzu, di l'école primaire, di Larebɛa n At Wasif, mmi ak-iqqar, nettsuɣu tamaziɣt, ulac, ulac. D asirem meqqer. Vraiment, d asirem, d asirem ameqqran. D axalaf, d axalaf. Voilà. Ahat yella diɣen yiwet n terbaɛt akken i sutren i wakken ad yili ahat aseggas-agi s usemmi n yennayer, d ass n lficṭa, d ass akka am wussan nniḍen am janvier. Nekkni yennayer d unṣib, d ass n wulawen-nneɣ, lameɛna. Aha kan ilaq ad tessenṣeb ahat ddula, ama gar imezdaɣ. Agdud aṭas ay k-id-yerra d unṣib. Agdud awi-tt-id si ṣṣeḥra alamma d agafa, alamma d anda i k-yehwa. Teqqim-d ar ddula ad d-tini belli journée chômée payée. Nekkni mačči d tiɣri-nneɣ kan ad nernu. Mačči d tiɣri-nneɣ kan ad nernu s ayla-k. Awufan, mačči awufan, ilaq ad yuɣal yennayer d unṣib di tmurt-is. Ilaq tamaziɣt ad taf amkan-is di tmurt-is, am nettat am tutlayin nniḍen. D ayen yessaramen Mass Ḥelwan. Wagi, ulac deg-s awal, le coefficient de réparation, awufan, ayen akken teqqim akk tenḥaf, ass-agi ad as-yuɣal ciṭ seg wayla-s, axaṭer d lḥeqq-is. Tanemmirt. Awal n taggara, Mass Ḥelwan. Awal n taggara, tanemmirt-nwen kenwi i ɣ-d-isnubegten ass-agi, tanemmirt i s kra n win i ɣ-d-ittwalin akka lawan-agi. Azul d aḥmayan i s kra n win i ɣ-issnen, s kra n win ur nessin, s kra n win i ɣ-iḥemmlen, s kra n win ur nḥemmel. Tanemmirt a Mass Ḥelwan, ncallah ad nuɣal tikkelt nniḍen. Ma yebɣa Rebbi. Mass Laseb, awal n taggara uqbel ad nessekk. Awufan ad nettaɣ tiktabin-agi, nitenti ad nxeddem d les cadeaux di leɛyudat, d leɛras. Nekk win d-iḥemmlen ad yefk taktabt. Tanemmirt, Mass Laseb, akken tanemmirt d tameqqrant, Mass Ḥelwan, daɣ tanemmirt d tameqqrant. Tanemmirt. Kunwi d-yeqqimen yid-neɣ, wen-nniɣ tanemmirt d tameqqrant imi teqqimem yid-neɣ. Nessaram la fessusit fell-awen, qqimet di lehna.